E' un'altra cosa Giusto sta registrato tutto ok Andiamo andiamo veloce oddio raga che spettacolo Mega rampa asfalto con la neve Bene bene Un inizio veramente Esplosivo raga come al solito Vorrei ieri siamo esplosi Ieri o l'altro ieri quando ho mandato la mega rampita L'altro ieri mi sa Andiamo andiamo E' piccolina E' fantastica meglio meglio Se almeno non dobbiamo fare 70.000 km di mega rampita asfalto Che è sto casino Oh Ok Giusto alla mattag Ole ci siamo ci siamo Carina carina la mega rampa Oh yeah Quanti check sono? 5 su 38 Pure i check del teletrasporto Grandissimo cream mods Ok Oh ha messo il freno Ok ha fatto bene ha fatto bene Piccola winky Ma non credo che ci abbia fatti Bene Andiamo raga Tanto ve la faccio la miniatura in caso la faccio Tarti Sui mio fratello ha fatto incidente Pannaccia sui Aiuto Ok ok stiamo recuperando piano piano eh Piano piano si recupera Bella ninja mods Oh la piccola winky Regà Non delude mai eh Quanto è bella questa piccola winky Fantastica Allora Ah qua c'era pure il turbo regà Che non avevo visto Si si Ma pure il turbo regà Perché sono Le 5 e mezza E devo registrare i tuoi video regà Devo andare Come al solito Una alle 7 Una alle 9 Che velocità Che velocità No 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 Forse siamo ancora vivi eh Si si Quinta posizione Meraviglioso Andiamo andiamo Ok Delicato sui Non so quanto dura sta me caramopita Credo non molto eh Quarta posizione rame Podios per noi Meraviglioso regà Che è tutta sta gente trollata Bello bello regà Ci abbiamo al podio Bella Lollo Gamer Io devo vedere bene Sto sui nus Che non l'ho visto così I nostri amici GV A GV F GH Ad una domanda trabocchetto Giusto Mattag Mi sembra Più che giusto Lo scrivo ogni volta Ricama Non ha senso Quello che scrive Non c'è Una logica In quel messaggio Oh regà Seconda posizione Per favore Che sta recuperando Oggi Oggi tutti bravi Olle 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 Belli veloci Belli rapidi Super rapidi Tutti che abri mod Che sole Perché la prima era Dove scappa Tu pensi di scappare Quanti secondi 21 Sui una piccola esplosione Forse Può succedere Se lo sai Do sto Ok Dominator GTX Credo Bella la Dominator GTX Ma che Bug strano era No per un attimo Prima eri Mi ha detto Regà C'è stavo a crede Sui mi invi La richiesta Credo Credo Aiuto Chi c'è là Ancora Non c'è stato Stavo Dobbiamo recuperare Gavna già quel mini bug Sempre mi aiuto In esplosione Però Ok 21 check Su 38 Siamo quasi A 4 minuti Di mega rampita Esplosono Te che apri mod Te l'avevo detto Sui Te l'avevo detto Vediamo un po' Che veicolo Ce sta Ok Appena adesso Sono nato Lui primeri No No Esploso Con la rocket voltic Sui No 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 Ma io dico Perché tu prendi in giro La prima volta che esploso Con la rocket voltic E poi esplodo pure io Forse ha fatto la stessa cosa mia No Responde 50 anni No dai Stavo a recuperare Non ci voglio Crede Dovevo impennare di più Con quella rocket voltic Rami Scusa sui Che è combinato Porchidari Sono esploso da solo Che c'è entri te Colpa dei boni Infatti La colpa è stata dei boni C'entra porchidari Sono andati fuori No no Tutto ok Tutto ok Tutto ok Questo dovevo fare Attivare il turbo bene Ma ho sbagliato Perché ho attivato il turbo così bene E ho perso una posizione Non lo so Mistero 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 di GTA E Poi inviare Che sta a tutti Raga Tranquilli Finchè non finiscono Gli amici E qua Quanta gente Ce ne sta Pure boni Ma va superato Non solo si mette a trollare I miei carampiti Mi supera pure Raga Allora Dai non zappa È facile È facile È facile Non zappa Raga State tranquilli Questi aerei Ma tag Non è giornata Oggi Sto recuperando Ogni volta Le trollate Nei momenti Più assurdi Terza posizione Dai Piccolo podios Importante che c'è sempre Questo piccolo podios Per noi Raga Però la seconda posizione È buona Mamma mia Mi piacerebbe Dai dai Veloce Vanti check È ancora dura Ancora dura Dai veloce Cacca sono di Natale Raga Stupendo Stupendo Dai più veloce Cinque minuti Mega rampita Mi sa che dura Sette minuti Possibile Andiamo Andiamo Dai veloce Dai dirabili Questo bel check Dove sta Bonnie Mannaggia Crimozzo Respawniamo Respawniamo E non si è trollato Bonnie Credo di sì No no C'abbiamo ancora il podio Però tranquilli Aiuto Dai veloce veloce Bello rapido Sui Il check sta lì Allora è finita No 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 Non credo Non credo Non credo Non credo Non credo Tutta colpa Di quelle esplosioni Con la rocket volti Caricava Mannaggia Devo prendere Il dossetto Meglio Non fa niente Dai Cosa Abbiamo un check Ah ha messo questi check Allora Spettata Spettata Ho capito perché ha messo questi check Perché non entravano Quelli del teletrasporto Anche a me è successo Riga Seconda posizione Bonnie Primero E la miseria Che recuperone sta fa Che sta combina Riga Rida a me sta primera La mia Ok Rapido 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 Bello veloce Bello rapido Ok Notte che prima Ti è rimasto trollato E si Cerchiamo di prendere Questo booster Riga Ok Ah ma dura di più Dura di più La mia rampita Perché ha messo questi check Ok sbattiamo qui Senza frenare Quelle boni Riga Forse ho visto una champion Si si Quelle boni C'è il traguardo giù C'è il traguardo giù Boni Trollate Boni Boni Sono più veloce Io Ci voglio credere Ho superato il volo Riga Rai di serio Andiamo a fregare Sta primera Assolutamente Boni Mi dispiace Mamma mia Riga Che carerità Assurda Fantastica Se vi è piaciuta La mega rampa Suino Lasciate un bel mi piace Iscrivetevi al canale E noi ci becchiamo Al prossimo video Bella Scrivetevi al canale Scrivetevi al canale Scrivetevi al canale